Moje meno je Nadia Herbichova, ja bydlu z Drežanach, ale jsem rodečná Budyšanka. Ja by so veselila, když bych musím w przychodzie boli globalne, słyszeno było, co so Serbia boli globalne orientuje w serbskich mediach, też wužija serbską rycz nawuknia za dzieci. Na przykład dała Serbia też w Berlinie, w Drežanach, w Bajerskiej, w całym świecie, a one znano nechaja, że so ruczą do Łužice, a chcą tam ze swoimi dziećmi ostać, aber też jako zrobano Szwidena być. Dole chcą ja ze Sejmom ten cel wstrzymywać, że ze pomocą modernych mediów też tu możliwości namakaja serbskość spichować. Poskitki a przebywanie czasu tu też by trzeba. Rune nitko ja dożywiu, że są małe porody, nitko z czyn było, że przebywanišća tak wiele dzieci nie mają, a tuż so jena potrzebuje pistowanie w Drežanach zaurija, też ze strój smysłu też serbska pistowania oder pistowania, którzy mierzy serbski poskitk. A ja rune zaczuwam, że my dobimy nie czekać dalej, a ich fühle mich ohnmächtig, dokąd ja działam pola miasta, a też ja jestem serbska kubwoka, a ja by rada czuła, że serbska kubwoka być, ja panacham ruczo do Łužice. A ja by so veseliła, gdyż by so mogła dalsze pistowania spichować, gdyż serbski poskici, a też jako dniuna mać, co se to dzierży, też małe dzieci są. Dole ja widzę tu możność, że se może tu sobu skutkować, a też sobu dziewać, że budu Serbojo też wonka w Łužice słyszene. Ja chcę zastupować Drežance Serbia, stupdale Serbiu, a maczere, starsi serbskich dzieci, a też doroślene, które z wonka w Łužice żywi są. A so jako Serbia widzi, też one w Łužice nie są, a też one się tradycje nie żywią. Dziękuję za wasz czas, a ja so weselu na dalsze skutki.